В Назрановском районе Ингушетии расположено село Сурхахи. Его мы и решили посетить. Согласно одной из версий, на территории этого селения находился древний город Магас, столица средневекового полиэтнического государства Алании, в состав которого входила и территория современной Ингушетии. Тхьовра ворхӀе даь ха дац цхьа издревний, вай мохк монголаша хьабахкале, чӀоагӀа крепость йолча хана, укх крепость иллай. Из крепость защищать деш хиннад еррига предгорье. ТӀаккха сур яхилга вай меттала, вай къаьнаш меттала, эскар яхилга да ха тӀа цо лораеш йола моттиг я. Е беррига вай мохк лоаме лораеш, укх метташка ха лаьттад дий хьона, арахьара тӀабоагӀаш бола низ дий хьона юхатохаш. Но монголаш тӀабаьхкача цар низ котбаьнна. Из е моттиг дий хьона, укхазара Магас яхаш йола город укхаза иллай. ХӀанз е моттиг хьалоацаш, вай центр йолаш йола город дий хьона. ТӀаккха цул тӀехьагӀа лоамара нах Ӏоараболабелча, царна дий хьона, дезаш хиннадац, укханах цӀи тилле, хӀама де, е моттиг ший Сурхо де аьнна цӀи йолаш моттиг хиннай къаьна денз хьа. Название села менялось всего один раз, во время ликвидации Ингушской республики и депортации нашего народа. Тогда Сурхахи переименовали в Мамисон. Прежнее название село вернуло себе лишь после возвращения ингушей из ссылки. Об этом и многих других фактах знает историк и житель сельского поселения Муса Аушев. Салташ е моттиг лораеш, из юрташ, еррига юрташ, цу хана Ӏояхкача, вай мел йолаш йола юрташ цу хана Ӏояхкача, сенах ховргда аьлча, Экажкъонгий юрт йоах, Экажкъонгий юрт, Экажев яхаш саг хиннав фамили, юртда оттаваьв. Мочкъий юрт йоах, Мочкъий юртда хиннав. ТӀой юрт йоах, ТӀой юрт юртда хиннав. Долакх юрт йоах, Долакх юртда хиннав. Цу хана хиннача юртдай цӀерах дий хьона, цӀераш, а Сурхо тӀа юртда цӀи эшаш хиннаяц, моттиг ший, укхун цӀи хиннай дий хьона Сурхо тӀа аьнна. Иштта Ӏойиллай, Ӏойиллача хана дий цхьа. ТӀаккха, ну, Ӏойиллача е моттиг, чӀоагӀа беркате моттиг хиннай. Наха дий хьона укхаза мел бахаш бола нах гота йоалаеш, мангал хьокхаш, доахан леладеш дий хьона, шоай иштта бахаш хиннаб дий хьона. ТӀаккха маьрша бахаш тоъал ха яьккхай. Маьрша бахаш тоъал ха яьккхай, граждански тӀом болабаллалца. Село расположено на левом берегу реки Кенч. К главным достопримечательностям Назрановского района относят комплекс средневековых аланских городищ: Яндари, Гази-Юрт, Али-Юрт, Экажево, Сурхахи. Это комплекс из 30 городищ, разделённых между собой фамильными кладбищами и оборонительными рвами. В одном только селе Сурхахи археологи насчитывают 11 средневековых городищ. Юрт чукхийттача ул, а шаьра моттиг дӀа дий хьона ара-гӀолла дӀа Ӏойода. Из юрт Ӏойилла хьаена комисси дий хьона, юрт шаьрача Ӏойилла дий хьона, план яьккха дий хьона, дӀаяха кийчъенначул тӀехьагӀа. Кадаш, Ӏагаш ийца дий хьона, кенхошта тӀадаха даьхад да вай аьнна, юха из комисси юха чуйийха, юха бежан дийна. Цу комиссега из дий хьона, план хувца-хувцийта, дӀа шаьра моттиг йий, шаьра моттиг йолча Ӏойилла этта юрт дий хьона, укхаза хьачуена, укхаза Ӏойилла решени яйтар, Овшанаькъан хиннав, Ӏалмарзи Орстхо яхаш дий хьона, цу хана хержа, хьалхале йолаш саг хиннав из дий хьона, из Ӏалмарзи Орстхо хьалха волаш дий хьона, из комисси, из кхы-кхыча дий хьона, план оттаяь дий хьона, из цигара гонахьара нах, укхаза хьатӀабоалабергболаш, Оцу кӀоаг чу Ӏайиллар, иштта нийсденнад ТӀой-Юрт, дий хьона. Место для укрепления было выбрано продуманно. Глубокое ущелье реки и хребты надёжно защищали его от атак врагов. Городище образует несколько оборонительных поясов вокруг центральной части, где в урочище Эрс-Эли расположена Хатой-Борс, предположительно являющаяся бывшей цитаделью древнего Магаса. Общая площадь всего укреплённого района достигает более сотни квадратных километров. Деникинская армия остановилась здесь. Они сжигали всё на своём пути. Жители села, как могли, оборонялись. Тогда, по официальным данным, в Сурхахи погибло 120 человек. Обстрел яьй, йоккхий топаш Ӏочуетташ, из маьрзаг чудохийташ. Цу маьрзагашца диъ дийнахьа оборона еш баьхкаб юртара къонахий бий, юха довнаш деш. Маьрзаг мимбар чудахийтачул тӀехьагӀа, пенаш чудахийтачул тӀехьагӀа, тӀаккха юхе дийна висар, ура, бийсанна Ӏара баьнна, дий хьона, дӀабаха. ТӀаккха цул тӀехьагӀа шигара даьккхад, укх юрта мел йола хӀама дӀаозаш. ДӀаозаш, дӀаозаш, чӀоагӀа яхе юрт хиннай ер, дий хьона. Шин кӀира укх юрта мел долаш дола хӀама шоаш дӀаэза баьнначул тӀехьагӀа, Дала Ӏокхелла цхьа цӀа юхе цу ше мел йолаш йола хӀама йоаяьй, йоагаяьй. А дийна волаш висар воккха саг вале, бер дале, кер дале, юхе мел бисараш боабаьб. ТӀаккха официально, дий хьона, известно да, цу дийнахьа 120 саг вийнав, дий хьона, Сурхо тӀа йоаккхаш. ТӀаккха цигара, дий хьона, уж шигара даьлча, уж дӀабахаб, из хьона гуш дола тур жа а даь. По словам Мусы Аушева, численность населения села каждые 15 лет увеличивается в два раза. Со юртда хилар укхаза 72-м году. Население 4,5 тысячи яр. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, ийс шу даьлча, со юртда шозлагӀа йохаваьча, уже 9 тысяч яр. ХӀара 15 шера шозза дукха хул юртара нах. Ну, хӀанз вай юртара нах, дий хьона, из кӀезигагӀа бале, дий хьона, 22 тысячи, 25 тысяч, дий хьона, саг хургва, дий хьона, хӀанз вай юртара бахар, дий хьона. Иштта, дий хьона, тахан наькъаш да, тикаш я, ишколаш, из мо подарок ха йоацаш, хоза дика подарок я, дий хьона, укх шера хьаяь ишколе, из мо, дий хьона, зӀамига санитарный участок я, дий хьона, для оказания медицинской помощи, дий хьона. Иштта дӀадоах тхо. По словам историка, раньше территория села была намного больше, чем сейчас. Земли отдали соседним сёлам. Вай Ӏодахале хинна йолаш йола границаш хьош хилча, тха юрта хинна нийсагӀа лаьтта дӀадаьккхад тхогара. НийсагӀа лаьтта дӀадаьккхад. Мишта даьккхад аьлча, укхазара нах дӀа а баха, Ӏоховшабаьб Ӏаьлий-Юртара нах. Тхьовра советски Ӏаьдал даьнна, дий хьона, уж Ӏоховша, 28-м году Ӏойиллай Ӏаьлий-Юрт. Лаьтта, цу хана дӀахоадаь лаьтта, нах кӀезига хиннаб Ӏоховшаш боаш. Цу нахага хьежжа кӀезига дӀахоадаьд дӀа. ТӀаккха юха хӀанз граница йича хана, цунах Ӏаламат йоккха юрт хиннай. Лаьтта кӀезига да. ТӀаккха тха лаьтта дар Гарсели яхача метташка кхаччалца, дий хьона, ер тха граница. ХӀанз Эрцали тӀа хьадаьннай из граница цигахьара. Где-то, дий хьона, 500 гектар лаьтта, дий хьона, тха лаьтта дӀахоадаьд Ӏаьлий-Юрта. ТӀаккха Экши-Юрт, е биа ду боацаш, е хьахьокха бокъо йоацаш, е хаьтта хӀама доацаш, дий хьона, низагӀа 500 гектаров Ӏошлаьцай цар. Къосам лаьттар, е Ӏаьдало саго решить динзар, иштта, дий хьона, ший, дий хьона, тхьовра совхозаш йолча хана хиннаш хул дӀа къаьна граница, 500 гектаров цар Ӏошлаьцай. Коренные жители села — Аушевы, Богатырёвы, Муцольговы, Нальгиевы и другие. Отсюда же и Мандри Нальгиев, главный герой книги Багаудина Зязикова «Девять дней из жизни героя». Деникина юрт дӀалаьцачул тӀехьагӀа Мандре дув биа хиннав ший, дий хьона, ков, укх юрта мел волчо ма биа бий из дув, дий хьона. ТӀаккха цо дув биа хиннаб, ший ковца, дий хьона, кӀалхардоаккхаргдац, тӀом бергба аьнна, дий хьона. ТӀаккха цун ший коа окоп яьккха тӀом беш нана йийнай. Нана цу коа дӀаелла йоал цун, дий хьона. ТӀаккха цига дӀа цо тӀом баь, дий хьона, 34 эпсар вийнав цо. Иззал тӀом баьб цо, дий хьона. Ше ца леш кӀалхарваьннав, дий хьона. Цунах «Девять дней из жизни героя» яхаш, дий хьона, яздаь книжка да, дий хьона. Цу хана цо баь тӀом бувцаш, дий хьона. Иштта, дий хьона, денал долаш, дий хьона, тӀема духьал этта саг ва Мандре, дий хьона. На сегодняшний день в сельском поселении насчитывается более 17 тысяч человек. Жители села вносят огромный вклад в развитие села. Плюсы есть, потому что огромный вклад в развитие этого села вносят жители моего села. Они мне дороги строили, асфальтирование дороги делали. Я на сходах благодарил этих людей, потому что огромный вклад в развитие вот этого села носят жители сельского поселения Сурхахи. Я им благодарен за это, потому что в прошлом году по улице Садовой мне тоже новую ёмкость построили, тоже жители сельского поселения Сурхахи. И ежегодно строят дороги, некоторые прокладывают электричество, ну, люди помогают, очень сильно помогают. Большинство, можно сказать, в этом сельском поселении, вот только за последнее время мы как-то активно начали им электричество так строить. А до этого всё, что делалось в этом селе, за счёт населения, большинство. Конечно, жители не справляются со всеми проблемами села. У меня 2347 дворов, 17 110 человек. На сегодняшний день у меня необходимы водяные ёмкости. У меня проблема сегодня в воде. В чём сегодня? Когда сегодня вот у меня аномальная, например, жара у нас бывает, люди у меня то же самое, ну, как в всех сельских поселениях, и обращаются. Сегодня, вот если бы эти ёмкости у меня были бы, я бы хотя бы мог бы 100% воду, подачи воды подать населению. Потому что в ночью накопителей нету. И самое важное в этом вопросе сегодня, за отсутствие этих накопителей у меня тоже есть огромные проблемы, потому что в некоторых местах я порывы оставляю. И если я их устраняю, у меня на утро сразу сгорает насос, потому что некуда воды идти. Когда обратная подача воды идёт, раз крышечки ломаются, и насос уже всё, утром он не работает. Сурхахинцы жалуются на дороги, свет, газ и воду. Глава администрации признаётся, что для нормальной подачи воды в селе необходимо семь резервуаров. Больше всего в этом нуждается юго-восточная часть Сурхахи. Сегодня обращение у меня юго-восточная часть села, Новостройка, то же самое. Там им временно воду подали, но люди живут уже, строятся, и там необходима мне была новая артезианская скважина, тоже водяная ёмкость там, потом газ, свет, вода. Вот где Новостройка, вот вопросы стоят острые сегодня, на сегодняшний день. Проблемы с газом больше всего наблюдаются по улице Вайнахская, протяжённость которой составляет 700 метров. Когда-то жители данной улицы своими силами проложили газовую трубу. 2008 году даха даьхкадар тхо укхаза. Укх юкъе бахаш бола нах, пхи-ялх цӀа дар укх юкъе да. Цар вӀашагӀтехьа Ӏочулаяьр газовой труби. Укх аьлийтар хьала 700 метр я полностью хьалйоагӀаш. Йоккхаш газ хьавоагӀаш я ер хӀанз. Данное время оаха дӀакъайлай цхьацца нахара, сварщикаш хьабегӀаш. А юртара газовикаш бий, цар хьабаьхка кусокаш хийца укх юкъе яхар. ЧӀоагӀа опасный труба я, вот улица чӀоагӀа цу гӀулакха. Из газовой труба хувца хувций. Из-за того, что газопроводная труба проложена под землёй, после каждой утечки приходится перекапывать всю улицу. Вот в таком состоянии находятся эти сети. Цхьа шу да ер юха дӀайолаенна уже. Хувца хувций егга йоацаш. Е труба. А хӀанз из ехарагӀа газ хилча хулий? Из газ дӀакъайле, оаха тхоаш цхьа юкъера цхьа кусок хийца-хийца, 5 метр или иштта хӀука участкаш хувц оаха. Труба кусокаш йий. А да, юртара гӀош хиннад тхо. ВӀаштӀехьа долаш гӀулакх да. Цхьа улица мара яц газ йоацаш хинна. Именно е улица, Вайнахская улица, полностью улица, оаха талха газ воацаш Ӏочулаяьр из труба. Биткъий стенга болаш труба яр из, цхьа лет 20 хӀаьта уллаш бий из. Цхьайтта шу даьннад примерно из труба Ӏочула. ХӀанз юкъе даш хьавоагӀаш я из. Да, дӀатӀайодаш из. Е улица Ӏокалар денз хьалтӀайоагӀаш я. Цу метте. ДӀа мес кхоачалуш я ер улица. А цу дӀахо яр хьала, цу дӀахо яр уже хьала труба, тӀолда Ӏояхийта я цар. По любым вопросам глава села незамедлительно выезжает на место происшествия. Ай, укх тӀа гӀолла дӀаяхийта железный труба да хьона. Лохе Ӏокъал йола йиш йолаш, яр яьшкин труба хилча, газовый труба хилча. Ну, вай создать деш программе до 30-го года вай юрта мел йола труба хувцаргйолаш я. Согласовать де хьаяь проекташ я. Ну, а до 30-го года хьежаргва яхаш дац сона аз яхар, просто ховргдолаш я аз. Вай юрта мел йола труба хувцаргйолаш да хьона, согласовать де проекташ я вай хьаяь, ядраш да хьона, Дала мукъ лой хувцаргья аьннад вайна полностью. Цу газовый хозяйстве моттиг болх бе болаш ба вайна. Ну, е вопрос, е острый вопрос, Дала мукъ лой вай обратиться де, мукъ лой сагӀа, укхунна моттиг йита хьожаргда вай шоана. Тут же мы встретились с работниками газовой службы, которые выезжают на место утечки в любое время дня и ночи. Сегодня бригада Руслана Муцольгова обновляет газовые ящики, меняя старые на новые по улице Алматинской. За исключением нескольких улиц, признаётся газовик, состояние газоснабжения в селе стабильное. Алматинский улица тӀа латташ йола ящик хийца укх тӀара. Е тишер дӀа а яьккха, дий хьона, новый дӀа, дехьа оагӀорахьа Ӏаьржа дӀавоша, новый Ӏооттае оаха цига. ЦхьаькхагӀа дӀа кенча хьачувоагӀаш мегаргда, шура хьачувоагӀаш мегаргда, правый цига оттае оаха. Новый. Старый дӀа а йоагӀа, новый дӀаоттаеш доагӀа тхо. А новый дӀаоттаеш кӀезига, дий хьона, баха хӀаман атта хул тхона. Е тишер, дий хьона, лелае, дий хьона, дукха ма йий, кхы шо, дий хьона, литр 35. Андата, из 45 андата, хайе, дий хьона, из латта. Старый оборудование. ХӀанз старый дӀа а йоагӀа, новый Ӏооттаеш хьадоагӀа тхо. Цхьацца моттигаш я укх, дий хьона, короче, старый. Утечка йола, лаьтта кӀал йоаккхаш йола турбаш я. Надземный ераш хала яцар, подземный ераш хала я, цар, дий хьона, йоккха луш. Значит, обработка хӀама кхоачаш ма лой, цхьаккха хӀама ца доккхаш луш. Высокий давление яр укх хьатӀайоагӀаш, укх юрта хьатӀайоагӀаш, укх хана хьатӀайоагӀар высокий давление. ХӀанз дӀа, дий хьона, цигача хьадеттахь средний давление хургйолаш. Е высокий, дий хьона, тӀаккха дӀаарабаьнна нах, нах дӀаарабаьнна меттиг наха юкъе высокий давление опасный я. Юкъе хургйоацаш, дий хьона, царна юкъе, дий хьона, средний давление хургйолаш. Цигара дӀахийца-хийца яш. ХӀанз ер укхаза дӀа а яьккха, укхаза, дий хьона, средний деш доаккхаш юкъе турба. Больше 3 лет мы сидели без воды, говорит Саварбек Барахоев. Многие жители села помогли в установке этого бака. Для них это большое событие. Е хий кхо-диъ шу ха яьккхай, хий доацаш. Из Ӏочуяьха насос йоацаш, укхаза бочка еха, бочка Ӏохувш яр тха, хий дӀакхийтташ йоацаш. ТӀаккха цхьа Даьла къахетам сохка, е хӀаране цхьа бахьан оттадаь Дала. Хьаллакхе тӀера, хьал хьунех Ӏочулатт оаха хий. Юртал полностью массал турбаш хийцай. Из турбаш хувцаш, укх юкъе бакъдар аьлча, чӀоагӀа новкъостал да тхона наха. Е бочка хувцаш цхьа Даьла къахетамца, цхьа Дала саго, Даьла ши доа ахча лар тхона дукха. Турбаш хувца, бочка хувца новкъостал дир тхона цо. Такой же резервуар требуется и на другой улице. Вай лохе бахача наха хий тоъаш да тхона. Хьаллакхе наха дац тоъац хий. Цига лакхе бахача наха хӀанз царна хий дац. Цига бахача наха хий дац. ДӀа лакхе хий нах бахье укхаза. Е тахан бакъдар аьлча тха возможность яц тха, уж бахача наха яхьма аз. Ер хьаллакхе латташ хилча, укх массо сага хий хургдар. Тахан нах бахац дехьа вара. Ну, кхоана нах Ӏоховш ба баха. Нах хьабелаш ма тий вайна. Цхин гӀулакх иштта да. Укх турба Ӏочуйолаш турбаш кӀезига углубить деш, Даьла ши доа сахьан турбаш йора тхона наха. Юрта бахача наха йора тхона турбаш ма. Ер тоаяь шоай нах ба бий? Да, бах нах ба, шоай нах ба. Укх юкъе баха нах ба. Укх юкъе мел волча саго, из хий мел долча саго, аьнна хилча саго, масса новкъостал дар царна. ТӀаккха ер фуд? Хий доацаш ха хулий шун тӀаккха? ХӀанз хий доацаш хий дац. Цхьа Даьла къахетам хӀанз хий да тха, ну, лакхе бахача наха хий дац, лохе хий да тхона. Лакхе хий дац тхона. Хьа юхь мелге хий тоъац тхона. Тхона вӀаштӀехьадаьлча, хьаллакхе езар из, турба хьаллакхе скважина тохаргйолаш моттиг езар лакхе. Лакхера хилча, цхьаькха скважина техача, массо сага хий хургдар тхона, хий проблема дӀаяьннай тха. Общеобразовательных, культурных и дошкольных учреждений здесь достаточно. В селе четыре школы, детский сад и дом культуры. У нас сегодня реконструкция школы идёт номер 1. В этом году средняя образовательная школа номер 2 сдата. Сейчас уже на завершении у меня детский садик, построен дом культуры. Вот сейчас последний, за 2 года начали вот объекты строить. Запланированы есть. Общие у меня четыре школы у меня сегодня. Ну, сейчас уже реконструкция школы пошла, номер 1. Там придётся уже среднюю школу номер 2 детей отправить и среднюю образовательную школу номер 3. Разделить детей придётся в этом году, потому что у них дата завершения этой школы в 19-м году только. Проблема с плохими дорогами в селе имеется, а тротуары проложены лишь на нескольких улицах, и то усилиями самих жителей. А вот жители улицы Аушева довольны всем. Здесь благоустроен родник Умихаст, построена мечеть, отремонтирована и дорога, ведущая прямо к школе. Ер никъ хоза билла бецаре, дий хьона, чӀоагӀа хала хьалъухаш нах, хӀанз цу дехьа мел вола саг укх новкъа гӀолла хьалъух. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба. Ер маьждиг даьд тхона Белхара Йоап-Хьажас. ТӀаккха из дика ма дий, жамаӀат маьждиг лоархӀаш дий ер, дий хьона. ТӀаккха хьост бар укхаза, дий хьона, Ӏуме хьост оал оаха цох, дий хьона, иштта Албохчанаькъан саг ва из, дий хьона. ЧӀоагӀа, дий хьона, вай цӀадаьхкача шерашка чӀоагӀа цу дехьа мел багӀача наха, укхаза мел багӀачарна ер водопроводаш йоацача хана чӀоагӀа накъабаьнна хьост ба из. Хин положени во яр тха чӀоагӀа. ТӀаккха юха Тумгой Хьасан ва из, шиъ Буро даь техад тхона цо, цаӀ да тхона юкъе техад, цхьаькха хьалха лакхе техад. ТӀаккха из хий самотёком доагӀаш дар из, укх юрта кхы из цаӀ мара да дацар цо Буро техача хана. Рузкъа совбалба, Дала эша ма болба, уж мо бола нах, дий хьона, вай массане къаман. Вторую школу в Сурхахи сдали в эксплуатацию в начале 2019 года. Условия соответствуют современным стандартам. Тут есть актовый, спортивные залы, библиотека и так далее. Мы раньше учились, значит, в трёхсменной школе. Теперь как-то школа уже разгружена, хотя и остаётся вторая смена, тем не менее. А вообще школа рассчитана на 540 мест, а у нас на сегодняшний день уже насчитывается около 900 учащихся. Поэтому нам приходится пока ещё заниматься во второй смене. Для нас созданы условия для проведения внеурочных занятий, для кружковых занятий. У нас есть отдельный шахматный класс, у нас есть отдельный компьютерный кабинет. У нас в каждом учебном кабинете имеются интерактивные доски по новым государственным стандартам. У нас имеется компьютерная техника в каждом классном кабинете. Дом культуры села Сурхахи. По словам его руководителя Ильяса Дакиева, в новом здании благодаря современным условиям удобно проводить культурные мероприятия, кружковые занятия для детей. У нас тут работают самые лучшие специалисты в республике. Вот график у нас работы вот с 9 до 6. Совместно со школами сотрудничаем, работаем. И у нас тут учатся очень талантливые ученики. Вот в этой сфере. В Доме культуры функционируют кружки по вокалу, хореографии, декоративно-прикладного и изобразительных искусств. Многие сурхахинцы заняты сельским хозяйством. Зарета Нальгиева содержит лошадей и крупнорогатый скот. Укхазара шлангаца иштта хьалдихи, бассейн Ӏомал ду, хӀара шланг у, шланги унна дӀакхетта йоалаш, ший хьалтохи ма из. Иштта Ӏомал ду. Ӏуйранна сайна хий мол ду оаха. Делкъанга буц яхка, Ӏуйранна сайна ялат ду. Буц йолаш. Иштта лелду, укх чура дезар тхоашта хьаарадаьккхе, на мясо ду. Цу ду укх юртара иштта хьаийду. Дарстан дезан латташ саг хилча, хоам бач деди. ДӀачухьо. Иштта лелду оаха. Аха, хӀанз а ди, кӀай, хьажкӀай, эхь. Снова чичла техи, дӀател. Подсобное хозяйство для семьи Зареты — основной источник дохода, поэтому в свою работу она вкладывает душу и много сил. Хала дац, аьттув бий леладе, хӀанзарчул чӀоагӀа аьттув мо леладе дац. Хала хӀама дац. Аьла, йол яккха еш хул тха, хьокха-хьокхаш. Ай, хӀанз хьакхбаха ба. А хӀанз из дув долаш дий, мел мисал кхаьб? Дув долаш кхабарга хьежжа хул. ХӀанз шу даьнначул тӀехьагӀа де йиш йолаш хул, дика Ӏокхаьбача бежан. Вешта хӀанз, е хӀанз латтар ши шу совгӀа яьнна гӀурбан йодаш я. Руслан Аушев всегда работал в сельском хозяйстве. У него есть теплицы, где выращиваются экологически чистые овощи. Тахан укх цӀагӀа аз пластмасса банка чу из даь, прямо хьаэца-эцаш, цӀий смородини, Ӏаьржа смородини, из хьаиздеш, цхьан куста, цхьан саьргагӀа, овла болаш цхьан саьргагӀа 120, 130 рублей доаккхар. ТӀаккха из цӀаьхха дӀаваха, из даьнначул тӀехьагӀа аз из цхьа иттех ши овлаш тӀа хьаийца-ийца, хӀара ши чӀонк, кхо чӀонк йолаш, саьргаш хьатийта-тийта, банка чу ӀочуйийгӀа, цунах рассада укх цӀагӀа хьайир. ТӀаккха бӀаьсти мехьанга аре, хоза хьарыхлийта де, лаьтта хьакӀаьддаде, тӀерг хьаозаш, цига цхьа 200 с лишним корень циш дӀайийр. ХӀа, укхаза хьайза, укх теплицаца цӀагӀа, чу комсаш я, аз де, помидоры аз хьалха дӀайийнар, помидоры уже ранний спелый хиннаяр, помидор. ХӀанз помидоры уже почти хайра хьамиса яц теплица чу. А ара Цига 3 гектар ябакх йийнай аз. 6 гектар Ӏажа хьажкӀа йийнай, вож кӀай хьажкӀа йийнай, цига электропостов дӀаоттаяь, доахан се ца вутандаь. Сохка доацаш, со хьахезача шин шера Ӏул, специально Ӏул дохадеш. Специально Ӏул дохадеш, йитки Дальнегӏанца Ахьмад яхаш вар, сона юхе лаьтташ вар, чӀоагӀа дукха расход даьр цо. ДоаханӀул деха-деха, ӀотӀадаьхка, шин дийнахьа цу тӀа мел йолаш хьажкӀа хьаийцар. По словам Руслана, он не раз пытался добиться гранта для развития своего хозяйства, но ему каждый раз отказывают по непонятным ему причинам. Грантовая поддержка Дала хьакъала цхьа эппаз ийца дац, е цхьа солярка тӀадам ийца бац, е тхо, е хозяйство йолча денз. ХӀана вот каьхаташ дӀачуденнадар? Каьхаташ дӀачуденнадар. Со моргаш царна безац. ХӀана безац хой хьона? Со моргаш царна безац, къахьегараш царна безац, къа ца хьегараш мара. Къа ца хьегарчарна дукха царна польза я, царна дукха доход я. Къахьегарах ше къахьегаш ма валий, ер Ӏадда вутаргвой, хӀа, е къахьегаш валар. Ер Ӏовдал саг ва, ший дегӀ хьалдизза. Вайна везар ер морг ва, аьнна, царна из ду. Царна 13 малагӀча оагӀорахьа дӀатӀаваха веза хац. 13 малагӀча оагӀорахьа аравала веза хац. Фу дӀаювгӀа хац, из мишта ювгӀаш ховш саг вац. Царна помощь лу. ТӀаккха къахьегаш волчарна цунга Дала хьакъала хьожаш вац саг. ХӀанз со е кхо-виъ саг вар укх юртара бохкаш. Хьал Дальнегӏа Мухьи вар, тха даь-веший воӀ Къурейш вар, ябакх дукха хӀама дӀайийна бохкараш. Къахьегаш бар, хьал Дальнегӏа Мухьмад вар, теплица я, пчеловод ва, уж мо болаш бар нах, цар чӀоагӀа, хьона Ӏа кегаш дика хилча, Дала хьакъала хьона хӀама хьа ца луш хилча, Ӏаьдало хьабе безам баций болх. Массане цхьатарра я программа. ТӀаккха тахан болх бер, ца бер цхьатарра хет Ӏовчарна. Из-за этого не получается реализовать продукцию. Тхо реализовать де, тхо цхьаккха дар из реализовать дуллус тхона. Ший йолаш хӀанз реализовать де тхо моттиг хилча, из реализовать де шортта хӀама я нахага, помидор, наьрс, ший йолаш хӀама, кабуц, сахарная свекла, сахарная свекла, из сдать де моттиг я йоацаш, хьалъайто юкъе, укхаза хьачуена, йиъ КамАЗ Ӏойоассаяь, доахан юъар аз. Из реализовать де моттиг я йоацаш. ТӀаккха Ӏо тараз тӀа вагӀар, вий тараз тӀа вагӀар. Согара дӀаэцаргья аьнна, аз договор заключить даь, цунца из даьчул тӀехьа Ӏоиздича, цо тхьовра сона яхаш ба мах хьаизденцар. Наоборот, укхаза къахьегаш волчул дукха пайда цунна хулар из. ТӀаккха аз иштта хьачуена, Даьллахь, шуца цхьана разборка ухачул гӀоле я сона. Укхаза доахан дукха сагӀа хургда-кх са аьнна, аз Ӏойоассаяь, чу ӀотӀатеха, Ӏанна доахан юъар. Проблемы с электрическими проводами и ветхими столбами в сельском поселении имеются на многих улицах. К примеру, на этой улице столбы с напряжённостью 10 тысяч вольт очень сильно накренились и представляют угрозу для прохожих. БоагӀа гой, да, иштта Ӏосатта-сатта да. Цкъа шо... Дери, кхо-диъ шу кӀезига дале. ХӀара, даже Аушев волча хана, е Зязиков волча хана, е хьа Евкуров волча хана жаловаться даь дийр. Дала хьакъала хьабаьхке дий хьона. Аьрсаг да хьал геттара. Да. Гарга баккхар, Ӏобужар кхер бийр. Дукха хьона, пожалуйста. Лига хахани, Ӏалига хани. Да, Ӏалига-лига, да, хьал лаьтта дог деш хахани. Да хьал гӀо ба, ба, гой, хьал иштта хьасатта-сатта. Гой, да, кашамаш дӀабодаш ба е никъ. Ер укхаза хьабоагӀа цкъа да, на, лакхе хьабодаш ба никъ, асфальт Ӏобиллар, хьал кашамашка хьал. Унах жаловаться даьд, Нальнаькъан, Ботарнаькъан, БӀархой, массане юкъ болаш ба ер никъ. Из асфальт Ӏобилларгба аьнна, барайтта аьннадар укхаза. Кашамашка хьабодаш ма бий ер. Цхьа саг вац, Дала хьакъала, абсолютно бала болаш саг вац. По словам жителей, они неоднократно жаловались, но так и не дождались реакции со стороны муниципалитета. Е аьрсаргаш уже кхоалагӀа-диълагӀа шу да. Е аьрсаргаш хьахада-хада укхаза Ӏобежа уллар из аьрсарг. Ер тротуар ба. Укхазал дукха бераш хьалаӀай ух. Из хьаиздаь, дӀакхайда аьрсарг хьалаьца-лаьца, голый аьрсарг хьалаьца-лаьца, дика латбала баьнначул тӀехьа, тӀаккха цу зӀамига шоай шупат дендаь. Эй, у нас ток ма йоалий аьнна, из даь, иштта напряжение слабый я укхаза. Хетаргахьа цу трансформатора чу цхьа фаз нормальный я, ши фаз вообще во я. Кулгаца хьалаьцаш йолаш я. Укхаза Ӏобежа баьнначул тӀехьа аз сразу юртага телефон тӀа, цу юртаз Ӏо бригада хьалъяйта, из укхаза ший лоаме хьалаоттабаьнна, из даьнначул тӀехьа хьахаьдар аьрсарг. Цар хьаозабеш я, натянуть де, хьай, хьай. Тхо юхадоагӀаргда уж бахар. Из концами укхаза саг хьавоагӀаш вац. ХӀанз дукха йоацаш хьал дика вӀашагӀкхийтта даьнначул тӀехьагӀа, е проблема аз царга дӀахьояь яьнначул тӀехьагӀа, главный инженер хьагӀатта, йихе, фамилия, имя, отчество мишта я, чу-чу бар хьона, ялх-ворхӀ саг ва хьона Ӏовра хьалвена. Иштта йиса, иштта я Аушев Руслан ва со аьнна, аз даьнначул тӀехьагӀа, мичахьа вах хьо, иштта вах со, иштта вах со. Тхо из де аьнна, са номер дӀа а язъяь, са фамилия, имя, отчество дӀа а язъяь, кхоана Дала аьннадале, остановить дергда вай из аьнна, укхаза дӀабаха ба. Дала хьакхала саг вац, цул тӀехьагӀа кхо бутт баьннаб, цар саг сона бӀарга ца го. Недавно один из местных жителей пожаловался на то, что в сельской амбулатории отсутствуют лекарства, и это помешало оказанию первой медицинской помощи. Мы решили проверить, так ли это на самом деле. Вот все у нас препараты. Всё подписано, сроки годности. Вот у нас растворы идут. Это всё дневной стационар. Видите, всё есть у нас. Смотрите здесь, пожалуйста. Это всё шприцы. Чтобы не было шприца, у нас такого нет. Смотрите. Шкафы у нас полны. Да, есть же? Проблем нет, да? Абсолютно нет. Смотрите. Вот у меня бинты. Вот в ящике у меня бинты. Это у нас стерильный одноразовый. Спирт. Ни дня не было, чтобы не было спирта. Хотя я знаю, что говорят, и спирта нет. Всё есть. Стерильные перчатки есть. Вот у нас стоят приборы гинекологические одноразовые, всё стерильное. Всё есть. Всё в достатке, я не знаю. А вот расскажите, вот дневной стационар у вас есть? Какие Да, у нас функционирует дневной стационар. У нас терапевт и медсестра. Святая гора Ангета. Многие старожилы села помнят, как их предки-язычники поднимались на эту вершину, чтобы попросить дождя во время засухи. Укх моттиге, дий хьона, вайнаьха меттала, дий хьона, вай местный меттала тхьовра хьалха денз цхьа, дий хьона, Ангиде оал укханах. Ангиде яхар вайнаьха меттала шин тайпара кхетаде йиш йолаш да. Ангиде, ан юхе са белгало яьлча яхар, тхьовра вай къаьнача метталца ан сигале я. Сигале бӀаргагуш йола моттиг. Укхаза сигале, лаьтте вӀашагӀкъасташ кхаччалца хьо дӀахьажача, дий хьона, е деррига дуне вай гӀалгӀай мел болаш бола мохк укх тӀера юкъе санна бӀаргаго укхазара дӀахьажача. Цудухьа укхун цӀи Ангиде я. Но цхьаькха да, фуд аьлча, укх лакхе да Ӏам ул. Ушлий Ӏам. ТӀаккха цхьаволчо кхетаду из Ӏангиде да мотташ, из Ӏам бахьанце дац. Из хайра Ӏам бац, дий хьона, из Ангиде яр бахьанце да. Е дуне укхазара иштта бӀаргагуш хилар, из Ӏам ший Ӏам цига алар мара кхы, дий хьона, из цӀи хилар бахьан дац. Иштта кхетаде деза из. Дий, болх ба тахан, хьо цхьа укхаза хьатӀаваьнна. Дукха хӀама хьалхадаьккхар Ӏа тахан. Даьла раьза хилва, Муса. Я тахан доацача хана оаш дӀаяздаьр долаш хургда, дий хьона, ца яздаьр. Последний из могикан.